Цыппӕрдӕсӕм мартийы Цӕгат Ирыстоны райдыдта фӕсивӕдон театрты фестиваль Амыраны рухс. Арӕзт цӕуы ӕхсӕзӕм хатт ӕмӕ уал ныртӕккӕ ерыстӕ цӕуынц районты. Сфӕлдыстадон мадзалы сӕйрагдӕр хӕс у ӕвзонг артистты театралон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ ирон драматургиимӕ базонгӕ кӕнын. Ацы аз дзы сӕ дӕсныйад ӕвдисынц Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Лабӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Жюрийы уӕнгтӕ хатдзӕгтӕ скӕндзысты сӕрмагонд номинацитӕм гӕсгӕ. Фестивальмӕ бацӕттӕ кодтам мӕнӕ нӕуӕг киндзӕ, сценкӕ нӕуӕг киндзӕ, ниффинстон мӕхуӕдӕг, удта фольклор, удхун ӕма хуннуй свадебный обряд. Нуртӕкки рӕстӕги кӕстӕртӕ ӕгъдау ӕнхӕст нӕбал лӕдӕрунцӕ. Махе махӕн нӕ ихӕс ӕй, цӕмӕй кӕстӕртӕ зононцӕ ӕгъдӕуттӕ. Ӕгъдау ку нӕбал уа махмӕ, уӕд мах адӕми муггагбӕл нимад нӕбал цӕуджинан. Цот рауадзын ӕмӕ хорз кӕстӕрты схъомыл кӕнын уый ӕрдзӕн йӕ сӕйраг домӕнтӕй иу у. Бинонтӕ скӕныны хъуыддаг ирон адӕммӕ кӕддӕриддӕр ахсджиагыл нымад уыди. Ӕмӕ нӕ чи нӕ бацин кӕны, дыууӕ адӕймаджы кӕрӕдзи куы ссарынц ӕмӕ сӕ цард кӕрӕдзимӕ сбӕттын куы сфӕнд кӕнынц, ууыл. Нӕ фыдӕлтӕн сӕ алы архайд, сӕ алы ныхас дӕр ӕгъдауимӕ баст уыд, фӕлӕ сӕ кӕцыдӕртӕ рох кӕнын байдыдтам. Ӕмӕ уыцы хъуыддагмӕ ӕргом аздахын сфӕнд кодтой Сечеры культурӕйы галуаны минӕвӕрттӕ. Чыкантӕ! Чыкантӕ! Кендза, бочик ӕй фӕццӕуис, нур ма нӕбал тӕрсун кӕндзӕнӕ дӕ биттитӕй ӕнӕдӕмт. Ма биттитӕ, ма биттитӕ, да-да-да-да. Цалынмӕ дыл ма биттитӕ цӕуа, уӕдмӕ дӕ сахур кӕндзынӕн. Ма биттитӕ. Молодец! Ӕз ба загътон, ачы хӕдзармӕ мӕнӕт ӕхгӕдӕй. Раст ӕй бамбӕрстай, ацы хӕдзарӕй хабӕрттӕ нал хӕсдзынӕттӕмӕ. Уымӕй уӕлдай ма нын скъуыддзаг равдыстой ног чындзы цардӕй ӕмӕ дзурӕг уыди, хи дарын куыд не мбӕлы, ууыл. Давид Утянов та нын йӕ монолог радзырдта. Чи косон, зӕгъгӕ ма дзоры, ӕрсабыр у, ус. Ке фӕндӕуа, е алкӕддӕр иссердзӕнӕй куст. Архайун мӕ хуарз фадӕттӕ исаразта гъӕу. Дӕ дзӕхӕрай зӕнхи гӕппӕл нӕ фӕссайдзӕнӕй дӕу. Поселок Советоны цы скъола ӕмӕ культурӕйы хӕдзар ис, уым цӕттӕ кӕнынц Гӕдиаты Цомахъы трагеди Ос-Бӕгъатырӕй скъуыддзаг. Кӕд зын, тынг зын равдисӕн уыди, уӕддӕр нӕ бон цас уыди, уыйбӕрц бацархайдтам. Гыццийы образ фӕлгонц, Кетеван фӕлгонц равдисынмӕ, мады уарзондзинад хъӕбулмӕ, йӕ иунӕг хъӕбулы фесӕфт адӕмы сӕраппонд ӕмӕ уыцы момент, уыцы скъуыддзагыл бацархайдтам. Дӕуӕн дӕ хъӕлӕсмӕ тӕрсын кӕны, цы рцыди? Нама. Лӕппу куыд у, Гӕба? Рухсаг уӕд, Гӕба. Да-да-да-да-дай, мӕ фыны йӕ куы федтон, мӕ мӕсыг куы акалд, мӕ хъӕбул. Уымӕй уӕлдай ма архайдзысты ӕндӕр номинациты дӕр. Адӕмы рӕгъмӕ рахӕсдзысты Гадаты Лазары новеллӕ «Хингӕнӕг» дӕр. Еуаз хори тӕвдӕй зӕнхӕ нискъудтӕй. Рӕстӕгӕй раздӕр хумтӕ ниббор ӕнцӕ. Уарунӕн ба куй дӕр нӕ адтӕй. Магкион синхи уосгити хӕццӕ рацудӕй гъӕугӕронмӕ. Ӕ гъӕбеси мӕнӕуи курес, сӕрбӕттӕнӕй баст. Фестивалы архайынц ӕхсӕзӕм хатт. Ацы аз дӕр хъӕуӕй уыдзӕн 11 адӕймаджы. Скъуыддзаг цӕттӕ кӕнынц Илас Ӕрнигоны радзырд Уайсадӕг чындзӕй. Ӕмбалон, цы фестут похож хӕстӕджытӕ? Атати диссаг, уайсадӕг чындзӕй мӕ фыны дӕр тӕрсгӕ кодтон. Фӕлӕуу, кӕй Ага, нана ма йӕхи лӕппу хоны бабайы ницы кусы. Ирон литературӕ ӕмӕ драматургийы комеди ӕмӕ сатирӕйы ир фӕлгонцтӕ ӕргом кӕныныл архайынц Цыколайы культурӕйы галуаны драмон къордтӕ дӕр. Семӕ кусынц Пъинты Фатимӕ ӕмӕ Аркъауты Джульеттӕ. Сӕ равдыстытӕ баст сты ирон адӕмон сфӕлдыстадимӕ. Райдайӕн цӕттӕ кӕнун, ма архайӕн, архайӕн, архайӕн. Кӕд къулумпитӕ берӕ адтӕй, нӕхуӕдтӕ дӕр басадан, ма нечи. ӕнӕхайри незӕй, уӕдта уӕдта бабӕй нихгӕдтонцӕ, фал уӕддӕр нӕхе дӕлӕмӕ не руагъта. Цӕмӕн? Уомӕн ӕма сувӕллон уой нӕ лӕдӕруй, мӕнӕ тугъд цӕуй, мӕнӕ ма сӕ архайӕн, цӕмӕй иронх кӕнонцӕ ӕндӕр лӕгъуздӕр гъуддӕгтӕ ма цӕуонцӕ хуарз гъуддаги. Ӕрӕфы район Амыраны рухсы фарон йӕхи уӕлдай ӕвзыгъддӕрӕй равдыста, фыццаг бынӕттӕ йӕм ӕппӕтӕй фылдӕр ӕрхауд. Къорд аивадон разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы ӕнтыстдзинады бындуры ис ӕгӕрон уарзт сывӕллӕттӕм ӕмӕ театрмӕ. Мӕнӕ нуртӕккӕ кӕчи фестивальбӕл цӕуй дзубанди. Ечи фестивальмӕ мах цӕттӕ кодтан нӕхе ӕртӕ-цуппар мӕйей бӕрцӕ. Положение нӕмӕ ӕрӕрвистонцӕ, фиццаг хатт нӕ участвовать кӕнӕн. Уже фондзӕхсӕзанзи райони коллективтӕ, театралон коллективтӕ архайунцӕ. Ес сӕмӕ хуарз равдиститӕ. Например, куд зӕгъӕн, уӕд фарӕ чи фестиваль адтӕй, уоми цуппар номинациеми мӕнӕ кӕд театральный студия ма кастайтӕ нуртӕккӕ хори тунтӕ, етӕ ниййахстон цуппар номинациеми фиццаг бунӕттӕ. Дыгуры районы культурӕйы хӕдзары та цӕттӕ кӕнынц Кочысаты Розӕйы пьесӕ «Гӕдылӕг» кӕнӕ «Нӕ пъырыстыф сӕрра». Спросите-ка у него, правда ли он нашел деньги? Пристав то фӕрсуй. Ӕцӕгӕйдӕр дӕ ниссирдта ӕхца? На, не чищу Господин пристав, я, говорит, ничего не нашел. Как же он не нашел, когда соседка говорит? Кудта не ссирдтай? Дӕ синхӕгти уосӕ куд дзори ке ссирдтай? Ма минут мӕ синхӕгти уосӕмӕ фӕдздзорет, мӕ бафӕрсетӕ. Аци фестиваль Амыраны рухс мах хабар берӕ уарзӕн ӕмбурд райони дӕр. Айдагъ нӕ сувӕллӕнттӕ нӕ, айдагъ нӕ руководительтӕ нӕ, фал ма уонӕн сӕ ниййергутӕ дӕр, удта Дигорай цӕргутӕ кадӕр ес галуанмӕ кадӕр фӕццӕуй кӕсунмӕ, нӕ театр берӕ уарзунцӕ адӕм, ма нӕмӕ кӕсунмӕ кадӕр фӕццӕуй етӕ еци фестиваль особо фӕууарзӕн. Уой туххӕн ӕма ка си косуй, етӕ дӕр нӕ зӕрдӕмӕ цӕунцӕ. Уой туххӕн ма профессионалон куст кӕнунцӕ етӕ мах хехъӕппӕресон къордӕн, етӕ ба профессионалтӕ нцӕ ма амонгӕ дӕр нин цидӕртӕ бакӕнунцӕ. Аргъауӕй дарддӕр равдисдзысты аив дзырды дӕсныйад. Елойты Дианӕ бацӕттӕ кодта Галуанты Людмилӕйы ирон чындзы монолог. Йӕхи зӕрдиагӕй бацӕттӕ кодта. Мӕ адӕм, уӕ разы лӕууын ӕз ныфсджынӕй. Мӕ цӕсгом, мӕ намыс, мӕ къухтӕ сыгъдӕг. Уӕ хидвӕллойӕ уын лӕвӕрттӕ нӕ домын, ӕз минтӕй нӕ хъазын, нӕ дӕн ӕз хуыснӕг. Мӕ хорз фыды номӕй, мӕ мады цӕсгомӕй, нӕ Иры сыджытӕй ӕз бахордтон ард. Кӕй уыдзӕн мӕ дзырддаг ӕрмӕстдӕр рӕстдзинад, мӕ адӕмы хъысмӕт, сӕ фидӕн, сӕ цард. Йӕ сӕйраг нысаниуӕг ӕй ӕгъдаубӕл. Ӕгъдаубӕл дзордзӕнӕн ӕз ӕма не взаг ке иронх кӕнӕн, не взаг ке нӕбал дзорӕн, фӕсевӕд нур ӕвзаг ке нӕбал дзорунцӕ, ке байронх ан, еубӕл ӕз аци бон радзордзӕнӕн монолог. Фестивалы Ирыстон районты фылдӕр хай сӕ арӕхстдзинад равдыстой. Цалдӕрӕй ма баззадысты ӕмӕ та уын уыдоны тыххӕй дӕр дзурдзыстӕм ӕмӕ ӕвдисдзыстӕм нӕ сӕрмагонд рауагъдты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, кӕронбӕттӕн концерт уыдзӕн Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ дзы сбӕрӕг кӕндзысты уӕлахиздзауты. Ӕлборты Алисӕ, Тыбылты Ӕхсар, телекомпани Осетия Ирыстон.